Шупашкарти пепкесен ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кунта кашни кӑмӑл тӑвакан килсе курма пултарчӗ. Учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. Пепкесен ҫурчӗн тӗп тӗллевӗ – хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасене ҫемье тупса парасси. Уҫӑ алӑксен кунне хӑйсен кил-йышне пепке илме кӑмӑл тӑвакансем килчӗҫ. Вӗсем ачана усрава илес тӗллевпе кӑсӑклантаракан ыйтусене хурав тупма пултарчӗҫ. Кунта Калинино районӗн ачасене хӳтӗлекен уйрӑмӗн ӗҫченӗсем, ҫавӑн пекех психолог та килнӗ. Вӗсем ачана усрава илме хатӗрленнӗ ҫемьене пулӑшу параҫҫӗ, тӗрлӗ документсем хатӗрлеме, ачана усрава илме мӗн тумаллине ӑнлантараҫҫӗ. Пепкесен ҫурчӗн тӗп тухтӑрӗ Ольга Дмитриева пӗлтернӗ тӑрӑх, центра 1997 ҫулта уҫнӑ, кунта 60 ача валли вырӑн пур. Паянхи кун ҫуртра 38 ача пурӑнать. Вӗсенчен тӑххӑрӑшне кӑмӑл тӑвакансем халех усрава илме пултараҫҫӗ. Ыттисем вара кунта вӑхӑтлӑх хӳтлӗх тупнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑвне пула ҫакӑнта кун кунлаҫҫӗ. Тен, вӗсем чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗ патнех таврӑнӗҫ-ха. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫичӗ ача хӑйсен малтанхи тӑван ҫемйинех таврӑннӑ. Уҫӑ алӑксен кунне те, ытти чухне те ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисене килсе кураҫҫӗ, социаллӑ педагогпа кӑсӑклантаракан тӗрлӗ ыйтусемпе канашлаҫҫӗ. Ачасем хӑнасене концерт кӑтартрӗҫ. Ташласа юрланисӗр пуҫне вара вӗсем ашшӗ-амӑшӗсене кӗтрӗҫ, хӑнасем хушшинче вӗсене куҫӗсемпе шырарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.